Could you see the title? Can you read it? If someone comes to ask you if a non-Buddhist can achieve Nibbana, how can you explain? This is the question from the West. បើសិនបើមានគេមកសួរអ្នកថាតើអ្នកដែលមិនចុះឈ្មោះថាកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងអាចសម្រេចនិព្វានបានដែរឬទេតើញញួនត្រូវឆ្លើយថាម៉េច You understand? Yes. So, here's a one story in Dhammapada. The father-in-law of Visakha, you know Visakha? It's a very famous woman and the donor of the Bodharama monastery in India at the time, in Saravasti at the time of Buddha. It's very famous and popular, like Visakha, Anathapindika. These two are very popular. Visakha married a man who was not a Buddhist, who followed Jainism in these days, Jain. But in the Pali scriptures they say Nigantha. Nigantha is similar, equal to Jain monk at the time, these days. In India, the Jain is already there. India, if you visited India, the Jain monks are there. They are still alive, existing in India. ញាតិញោមប្រហែលជាធ្លាប់ឮនាងវិសាខាហើយធ្លាប់ឮទេនាងវិសាខាហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលបានថ្វាយវត្តឈ្មោះពពារាមដល់ព្រះដេចព្រះភិក្ខហើយជាអ្នកល្បីល្បាញនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាអនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីដែរនាងមានឪពុកក្មេកហើយនឹងគ្រួសារនាងហ្នឹងគឺជាស្វាមីរបស់នាងឬគ្រួសារខាងស្វាមីហ្នឹងជាអ្នកកាន់សាសនានិកន្ធៈសម័យមុនគេហៅនិគ្រននេតបតពួកនិគុណប៉ុន្តែបើធៀបនឹងសម័យឥឡូវប្រហែលជាពួកសាសនាចេន Jainism, Jain is a branch of Hindu religion in India. សាសនាចេនហ្នឹងគឺជានិកាយមួយរបស់ Hindu. So Visakha father, I forgot his name. This is the reason I need a book, but this book didn't come to me this afternoon. Visakha father and the man, her father-in-law, friends, very close friends. They love each other, and they promise each other. When you have a son, when I have a daughter, we should get them married. They promise each other this way. ឪពុកក្មេកនាងវិសាខាហ្នឹងគាត់មានពួកម៉ាក់គ្នាមួយដែលមានពួកម៉ាក់គាត់សន្យាគ្នាថាបើសិនបើមានកូនប្រុសកូនស្រីហ្នឹងនឹងត្រូវធ្វើជាតឡងនឹងគ្នា This is the background story of this Dhamma question. Can a non-Buddhist achieve Nibbana? Visakha became Sotapanna when she was 7 years old, girl. ញាតិញោមដឹងហើយថានាងវិសាខាបានសម្រេចធម៌តាំងតែអាយុ7ឆ្នាំ Like yesterday, the Pandita Samnera became an arahant when he was 7 years old. ហើយដូចជាបណ្ឌិតសាមណេរដែរបណ្ឌិតសាមណេរសម្រេចព្រះអរហន្តតាំងតែអាយុ7ឆ្នាំដែរ In India, the tradition of Indian culture, the children cannot choose who they love, but the parents always manage their married life. ព្រោះជាប្រពៃណីរបស់ឥណ្ឌាកូនចៅមិនអាចជ្រើសរើសគ្រូសកលខ្លួនឯងបានទេគឺម៉ែឪជាអ្នកជ្រើសរើសគ្រូសកលឲ្យ Look here, Visakha is Sotapanna. Her husband called Sirivatana. He is the man who followed Jain tradition. មើលទៅនាងវិសាខាគឺជាសោតាបណ្ណបុគ្គលហើយប្តីរបស់គាត់ឈ្មោះថាសិរីវឌ្ឍនៈហ្នឹងគឺជាអ្នកកាន់សាសនានិគ្រនហ្នឹង The sasana, according to the Cambodian tradition, sasana they follow is different, but they marry. បើតាមប្រពៃណីភូមិខ្មែរដែលថាសាសនាពាក្យថាសាសនាហ្នឹងគឺកាន់សាសនាផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែសាសនាផ្សេងគ្នាពិតមែនប៉ុន្តែអាចរៀបការនៅជាមួយគ្នាបាន Visakha follows Buddha Sasana. Sirivatana, her husband, follows Jain Sasana. នាងវិសាខាកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយប្តីរបស់នាងកាន់សាសនាចេនឬនិគ្រន The problem is Dhamma
exists only the Buddha's teaching, that the Buddha is the only master who taught, who teaches the world the Dharma. អញ្ចឹងហើយបញ្ហានៅត្រង់ថាធម្មៈនឹងមានតែព្រះពុទ្ធសាសនាទេដែលបង្រៀនឲ្យមនុស្សយល់ធម្មៈពិតប្រាកដ Of course, this is universal Dharma, universal truth. Other sasana like Christian, Islam, Muslim, or Hindu, Jewish, they teach that they are teaching, but they're not universal truth. But they have their own truth and believing in themselves. មានតែព្រះពុទ្ធសាសនាទេដែលនិយាយបង្រៀនអំពីសច្ចធម៌អញ្ចឹងក្នុងសាសនាដទៃគេបង្រៀនដែរប៉ុន្តែបង្រៀនធម៌មានយេស៊ូមានព្រហ្មញ្ញមានអីហ្នឹងគេបង្រៀនតាមមាគ៌ារបស់ពួកគេតែទាំងអស់នោះមិនមែนជាសច្ចធម៌ទេ This guy, Sirivatana, as he was a the son of rich man, rich family, he enjoyed a lot of fans. He didn't care the family life. ញោមមើលឃើញហើយថាប្តីរបស់នាងវិសាខាចេញពីត្រកូលអ្នកមានអញ្ចឹងអាចបង្កើតក្រុមគ្រួសារមួយដល់មានសុភមង្គលបាន I hope you have heard of this story. មកជឿថាញាតិញោមប្រហែលជាបានធ្លាប់ឮរឿងនឹងមកហើយ He has no control or even moral quality. He has no restraint of moral quality. So he enjoy a lot of even, it's even sexual life. He enjoy a lot. អញ្ចឹងដោយសារគាត់ជាតកូលអ្នកមានគាត់ចេញពីតកូលអ្នកមានហ្នឹងគឺគាត់មិនមានការរក្សាសិលទេអញ្ចឹងសូម្បីតែជីវិតសោយសុខខាងកាមគុណពាក់ព័ន្ធនឹងកាមគុណផ្លូវភេទដូចជាបរិសុទ្ធស្ត្រីហ្នឹងក៏គាត់ប្រព្រឹត្តដែរ Visakha is the girl, the Sotapanna, full of shame and fear. Hiri Uttapa. This is also another Chitasika in her. That should be Sankara Khanda. ព្រោះនាងវិសាខាហ្នឹងគឺជាអ្នកពោពេញទៅដោយហេរិអត្តបៈសេចក្តីខ្មាស់បាបនិងខ្លាចបាប And his husband is enjoy a lot of fun and sexual activity. He's all moving from one house to another and one hotel. Like these days, one hotel from one hotel to another hotel and enjoy a lot of friends and fun. That she feels ashamed to be with him. ចឹងហើយប្តីដែលជាអ្នកមិនមានសិលតែងតែដើរស្វែងរកនៅការសប្បាយរីករាយដោយកាមគុណចូលកម្មវិធីមួយទៅកម្មវិធីមួយចេញពីកម្មវិធីមួយទៀតទៅកម្មវិធីមួយទៀតនាងមានអារម្មណ៍អៀនខ្មាស់ However, that she couldn't go against parents' management, parents' arrangement. This is the reason she tried to be patient. Even she didn't love her husband. She tried to be patient, patiently live with her husband. សូម្បីតែនាងមិនបានស្រឡាញ់ប្តីរបស់នាងក៏ដោយប៉ុន្តែដោយសារជាការរៀបចំរបស់មេត្តាបិតានាងត្រូវតែរស់នៅដោយក្តីអត់ធ្មត់ជាមួយនឹងការចាត់ចែងរបស់មេត្តាបិតាឲ្យរៀបការជាមួយនឹងកូនសេដ្ឋីនោះ Yeah, this is the social background. It's terrible because in my opinion, if I teach my students in my country, let the children choose the one they love because they have to go forever. Not you. If parents choose for them, if something's wrong, how can they go on? ចឹងហើយបានអាត្មាបង្រៀនធម៌នៅប្រទេសអាត្មាតែងតែប្រាប់ដែរព្រោះរឿងហ្នឹងរឿងរបស់ដៃគូគេពីរនាក់មិនរឿងរបស់ម៉ែឪទេអញ្ចឹងទុកឲ្យគេសម្រេចចិត្តខ្លួនឯងទៅបើធ្វើអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាគេមិនពេញចិត្តសួរថាគេនៅជាមួយគ្នាបានមួយជីវិតមិនកើត I am the age of the father. Then whenever I see this, the young boys and girls, the age of my children, I always let them do. I always let them choose who they love. អាត្មាភាពក្នុងវ័យនេះបើសិនជាគិតទៅវ័យជាឪពុកគេហើយអញ្ចឹងបើអាត្មាភាពសម្លឹងឃើញអ្នកដែលនៅជុំវិញហ្នឹងកូនក្មេងឬអ្នកវ័យជំទង់ទាំងឡាយដែលជាកូនសិស្សហ្នឹងបើគេត្រូវការស្រឡាញ់ណាគេទៅគ្នាគេទៅអត់មានមកញ៉ៃញ៉ៃរឿងគេឲ្យយោបល់អីថាចេះថាចុះទេ So they should let them visit each other's family. That would be very great to choose who they love. ព្រោះរឿងហ្នឹងជីវិតគ្រួសារហ្នឹងវាត្រូវអាស្រ័យការស្រឡាញ់គ្នាពេញចិត្តគ្នាអញ្ចឹងគេសម្រេចចិត្តខ្លួនឯងអាចរើសដល់ខ្លួនឯងបាន See now Visakha Sotapanna full of Hiri Uttapa, she faced now problems with her husband. ញញោមមើលនាងវិសាខាជាសោតាបនៈបុគ្គលនាងប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាជាច្រើនដែលត្រូវរស់នៅជាមួយប្តី Can you imagine how much she suffered there with a bad husband? Yeah, this is the reason that we shouldn't control our children for their
love and affair, then let them choose correctly by themselves. Then you should let them visit each other family and watch them. That would be, I think, that would be the right way to do. ស្មាគិតថារឿងជីវិតគ្រួសារវាគួរតែម៉ែឪនឹងគាត់នៅជាអ្នករងចាំមើលមិនមែនជាអ្នកត្រូវជ្រើសរើសទេបើសិនមកជ្រើសរើសវាអាចមិនត្រូវចិត្តពួកគាត់ទាំងសងខាងអញ្ចឹងផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវនោះម៉ែឪគាត់នៅចាំគយគុណមើលបានហើយ The story, the Buddha and the Buddha and her father didn't interfere the love and affair of the Visakha. But they have a problem. Her father only gives some advice to her. There are 10. Also, her father gave her 8 well-versed, educated, how do you say, the advisor to her. Such a rich family, right? 8 well-versed, educated, learned advisor with her to stay in her husband's home. ដូច្នេះហើយក៏បិតារបស់នាងវិសាខាហ្នឹងក៏ឲ្យអវាទ8យ៉ាងដល់នាងវិសាខាដើម្បីរស់នៅឲ្យត្រូវគ្នាជាមួយនឹងស្វាមី If there is a problem facing, those 8 advisor should deal with the situation for Visakha. ហើយរឿងហៅថាពាក្យព្រាមប្រដៅ8យ៉ាងហ្នឹងវាអាចជួយដោះស្រាយបញ្ហាដែលនាងវិសាខាហ្នឹងអាចប្រឈមមុខក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបាន Finally, one Vasa, rainy season. You know Vasa? ស្គាល់ពាក្យថារដូវវស្សាទេ At that time, Visakha requested her father-in-law, this Vasa, I wanted to invite Buddha and Sangha here in my city to let them stay. I just want to listen Dhamma talk. Without Dhamma, I couldn't exist. She requested. នាងវិសាខាក៏ស្នើទៅខាងឪពុកក្មេកថាខ្ញុំសូមក្នុងវស្សានេះខ្ញុំសូមនិមន្តព្រះសង្ឃព្រះពុទ្ធសាសនាមកកាន់ផ្ទះរបស់ខ្ញុំដើម្បីនឹងស្ដាប់ឱវាទស្ដាប់ធម៌បើសិនបើខ្ញុំមិនអាចធ្វើចឹងបានទេខ្ញុំមិនអាចរស់នៅបានឡើយ Her husband is like as a womanizer. You know this word womanizer? Who love women one after another. You know this? Womanizer. one man nice Womanizer. womanizer មានន័យថាអ្នកដែលដើរលើ Womanizer ត្រី means he enjoys one woman after another sexually. អ្នកញញឹមស្គាល់ពាក្យថាអ្នកលេងស្ត្រីអីគេហៅអិទ្ធិទុតៈហ្នឹងគឺអ្នកលេងស្ត្រីមានន័យថាយកស្ត្រីមកដេកតែមួយយប់ហើយទៅរកស្ត្រីផ្សេងទៀតស្គាល់ពាក្យហ្នឹងអត់ទេ Like these days, who enjoys a lot of parties and enjoy the funs, he doesn't care the family life. ព្រោះដូចជាមនុស្សឥឡូវដែលមិនយកចិត្តទុកដាក់ទៅនឹងជីវិតគ្រួសារតែតែដើរលេងដាច់យប់រាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងណា Then Visakha invite the Buddha to come to this city to spend like you invite me to come to this Cambodia and you let me stay and give a Dhamma talk. This is the way that Visakha did in that time. អូខេនេះហើយដូចជាញញោមបានអរតនីនិមន្តអាត្មាភាពមកហ្នឹងក៏ដូចតែសម័យពុទ្ធកាលដែលនាងវិសាខាបាននិមន្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកកាន់ផ្ទះរបស់ខ្លួនដើម្បីសម្ដែងនៅពធដើម្បីបានស្ដាប់នៅពធរបស់ព្រះអង្គ When the Buddha came to the city, this city I forgot because in the book that city is already written, but I forgot the name of the city. The Buddha came with the Sangha to the city and recite there for one vasa. ព្រះមានពភាកទ្រង់យាងមកជាមួយនឹងភិក្ខុសង្ឃមកគង់នៅចាំវស្សានៅក្នុងក្រុងនោះមួយវស្សា Her father-in-law was also angry with why she did this. What are you doing with our family? The Buddha, the Dhamma, we follow another religion. Why do you do this? ឪពុកក្មេកនឹងក៏មានសេចក្តីខឹងក្រោធចំពោះនាងវិសាខានឹងជាខ្លាំងថាហេតុអីបាននាងធ្វើអញ្ចឹងយើងមិនបានជឿមិនបានគោរពស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធសាសនាឡើយ And the Buddha was so famous, Itipiso Bhagava Araham Sammasambuddho, with such 9 special qualities of the Buddha. The Buddha becomes popular all over India that time. ក្នុងសម័យនោះឯងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានគុណផ្សព្វផ្សាយទូទៅពេញប្រទេសឥណ្ឌាដែលមានឈ្មោះថាអ៊ីតិពិសូភគវអរហង្គសម្មាសម្ពុទ្ធនោះគឺជាគុណដែលផ្សាយទៅរបស់ព្រះអង្គ Can you say this? Itipiso Bhagava together, all together. អ៊ីតិពិសូភគវអរហង្គសម្មាសម្ពុទ្ធោវេជាចរណសម្បញ្ញ
Kata loka viju anotara por masaratesa avamano anampunto pakavyate. Sadhu, sadhu, sadhu. Too beautiful to hear this from you. Because this such popular Buddha came to the city, the Buddha was crowded by the people. The Jain monks came around the house of the Mitaka's father-in-law. They demonstrated why the Buddha is here, why the Buddha, this is our Dayaka, like this. នៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងមកដល់ផ្ទះនាងនាងវិសាខាក៏មានពួកនិក្រុនទាំងឡាយនឹងមកចោមរោមឡោមព័ទ្ធដែរហើយគាត់និយាយថាមិនបាននាងវិសាខាធ្វើអញ្ចឹងហើយមិនបានព្រះពុទ្ធធ្វើអញ្ចឹងដោយសារនេះគឺជាទាយុរបស់ពួកគេទេ So the husband, Sirivardhana, who is a womanizer, who loved one woman after another, Visakha ran a prostitute that gave him for one wasa. Stay with that woman. I don't stay with me this wasa. អូខេឃើញនាងវិសាខាដោយសារប្តីនេះជាអ្នកចូលចិត្តស្រីញីអូនបងហ្នឹងក៏ប្រពន្ធហ្នឹងជួលរនាងស្ត្រីផ្កាមាសឲ្យទៅធ្វើជាភរិយាហ្នឹងឲ្យនៅជាមួយមកវសាហ្មងខ្ញុំអត់នៅជាមួយអ្នកទេអ្នកចឹងទៅរកស្រីមកវសាហ្មងទៅ Look, such terrible situation. If Visakha is not Sotapanna, how stressful she is. ខ្ញុំមើលច្បាស់បើសិនបើនាងវិសាខាមិនមែនជាសោតាបណ្ណបុគ្គលធ្វើរឿងនឹងកើតទេយើងធ្វើកើតទេ It's really difficult, you know. Then these Jain monks come around the house of the father-in-law and they demonstrated, don't listen to the Buddha, don't listen to the Buddha. If you listen, he will cheat you. ចឹងហើយបានជាពួកអ្នកបួសសាសនានិក្រុននោះគ្នាមកធ្វើបាតកម្មប្រឆាំងថាកុំស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គអីកុំស្ដាប់ធម៌ពុទ្ធអីកុំស្ដាប់ធម៌ពុទ្ធអីពុទ្ធនឹងបោកប្រាស់អ្នកឯង Anyway, she has the 8 advisor who will deal with the situation. They try to deal, that's successful, and she invited the Buddha and Sangha here to home and to offer some meal. That day, she invited her father-in-law to come to learn the Dhamma, to come to listen to the Dhamma from the ទោះ Buddha. ជាយ៉ាងណាក៏ដោយនាងបានរតនានិមន្តព្រះដមេវិភាកនិមន្តមកហើយដើម្បីសម្ដែងធម៌ហើយក៏អញ្ជើញឪពុកក្មេកហ្នឹងមកចូលរួមដើម្បីស្ដាប់ធម៌ជាមួយនាងដែរ And he didn't listen to the Dhamma. First day, second day, third day, slowly, the whole rainy season. One day she felt uncomfortable. Her daughter-in-law came to her, invite to listen to the Dhamma talk very often. Then he decided, okay, I will do it. One day. ពេលក្នុងរដូវវស្សាហ្នឹងនាងតែងតែនិមន្តព្រះដមេវិភាកមកកាន់ផ្ទះដើម្បីស្ដាប់ព្រះធម៌ហើយក៏មានថ្ងៃមួយក៏អញ្ជើញពុកក្មេកតទៅមកស្ដាប់ធម៌បាន So this, I forgot his name. Migara. The father, Migara, a wealthy man. He is famous in his city anyway. When he decided to listen to the Buddha and Jain monks heard this, why do you want to listen to the Buddha? I told you, don't listen, he will cheat you. ព្រោះសាមីគិរៈបៃតាហ្នឹងគឺជាសទ្ធិដែលល្បីនៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងអញ្ចឹងពួកនិក្រុនទាំងឡាយហ្នឹងភ័យខ្លាចថាមីគិរៈសទ្ធិហ្នឹងទៅស្ដាប់ Migara, yes. ប្រពុតទៅគឺលែងជ្រះថ្លានឹងខ្លួន And finally, oh my Lord, I have to listen, I have to go to her because my daughter-in-law, this is my blood, she invited me to come to listen to the Dhamma talk. I cannot refuse now, I have to go. Even if you go, please, cover like a cotton. Okay. With the cotton. Yeah. To know, like this. Cover. Listen, បើសិនបើទៅស្ដាប់គាត់ពួកដែលហៅថាពួកអ្នកបួសសាសនានិក្រុននោះខាត់លែងស្ដាប់ហើយដល់ខាត់លែងស្ដាប់ហើយគាត់ថាបើទៅក៏ទៅទៅចាស់តែបើទៅហើយកុំភ្លេចយកវាំងននមកបាំងផងបាទហ្នឹងណា Normally, the Buddha instructs everyone when he was alive in India, if people are stranger, before they have a beginner, they have never heard of the Dhamma, the Buddha always talk in systematic way, dana, sila, bhavana. ជាទូទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ព្រះអង្គមានគេហៅថារបៀបនៃការសម្ដែងរបស់ព្រះអង្គយ៉ាងត្រឹមត្រូវតាមប្រព័ន្ធត្រឹមត្រូវដំបូងឡើយព្រះអង្គសម្ដែងអំពី
ទៀន Of course. សិល សក្កកថាអាទីនវៈតាមលំដាប់មកកាមាទីនវៈ Finally, he end up his Dharma talk always with the Four Noble Truths. ប៉ុន្តែទីបំផុតធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងត្រូវបញ្ចប់ដោយអរិយសច្ចៈ4ជានិច្ច But of course, his target is Visakha, right? Visakha can understand this Dharma. And Visakha, when you want to invite the Buddha, Sangha, and when you want to offer dana, what happened inside yourself? Visakha said, Aloba Bande. ចឹងរឿងដែលព្រះអង្គได้ផ្ដោតទៅលើគឺផ្ដោតទៅលើនាងវិសាខាព្រះអង្គក៏ទ្រង់សួរនាងវិសាខាហើយសួរថានៅពេលដែលធ្វើទានហ្នឹងតើចិត្តអីកំពុងកើតក្នុងសន្តានរបស់នាងវិសាខាគឺតួអាលោភៈ Do you understand? So Aloba is a Dhamma or religious word. Is Aloba Dhamma or religious word? Dhamma. ពាក្យថាអលោភៈហ្នឹងគឺជាពាក្យប្រើនៅក្នុងសម្រាប់តែលទ្ធិឬក៏សាសនាណាមួយទេគឺឬក៏ជាធម្មៈទៅទូទៅដល់មនុស្សទាំងអស់ The Buddha explained like as I do, Aloba is not only in you, Visakha. Whoever wanted to give to the poverty, to the poor, to the deaf, to the dumb, this is called Aloba, Visakha. សួរថាអលោភៈហ្នឹងកើតចំពោះតែនាងទេឬដែលជាអ្នកជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាទេឬក៏អលោភៈហ្នឹងកើតទូទៅទៅដល់បុគ្គលដទៃដែលមិនមែនជឿពុទ្ធសាសនាដែរ So if you don't know what happened inside yourself when you want to offer, it is called Moha, Visakha. That Moha opened the door of the animal kingdom. បើសិនបើយើងអត់ដឹងនៅអរិយសច្ចៈ4ទេមានន័យថាការធ្វើទានរបស់យើងនឹងប្រៀបដូចជាធ្វើទានដោយការបើកទ្វារឲ្យ animal គឺសត្វដេរឆាននឹងចូលមកចឹង And if it is not, if you cannot realize what's going on inside yourself, that moha is forcing loba to expect next life, better life, rich life. ប្រសិនបើយើងមិនចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដោយមើលថាទួទានដែលយើងកំពុងធ្វើនោះគឺជាអលោភៈនោះទេមានន័យថាយើងបើកឱកាសឲ្យលោភៈកើតឡើងប្រាថ្នាជាតិក្រោយប្រាថ្នាឲ្យរីកចម្រើនប្រាថ្នាឲ្យមានទ្រព្យច្រើនអីហោហែហ្នឹងចូលមក And her brother-in-law is listening behind the curtain and is listening very carefully. The Buddha didn't talk about any religion. He didn't blame. My teacher James blamed Allah, the Buddha. The Buddha didn't do so. មិខរៈសេដ្ឋីហ្នឹងក៏លបស្ដាប់តាមខាងក្រៅវាំងណោហ្នឹងក៏តាំងចិត្តស្ដាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់ក៏ឃើញថាព្រះពុទ្ធអត់បានរិះគន់ប្រមាថទៅលើសាសនាណាមួយទេទៅនៅពាក្យព្រាមបដៅរបស់បុគ្គលណាមួយទេព្រះអង្គសម្ដែងតែពីធម្មៈសុទ្ធសាធរបស់យើងទាំងអស់គ្នា The Buddha continued explaining that what kind of a Chaitasika, this what happening inside yourself when you want to offer Visakha. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សួរនាងវិសាខាដដែលពីរឿងថាតើនាងកើតចិត្តអីគេកើតចេតសិកអីគេនៅក្នុងសន្តានរបស់អ្នកពេលដែលអ្នកកំពុងតែ Aloba. ថ្វាយទាន Aloba. Is it just a khanda or you, Visakha? តើអលោភៈហ្នឹងគេគ្រាន់តែជាខណ្ឌឬក៏ជាអ្នក Is it just a khanda or with you, Visakha? តើជាខណ្ឌអ្វីដែលមាននៅក្នុងអ្នក Yeah, this is khanda. She said, this is a khanda, not me. Just Aloba is a khanda. Which kind of khanda is it? Sankara khanda, sadhu, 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 Visakha. He's listening behind the curtain. The Buddha has never blamed anyone, any religion. Why my teacher monk, like why my teacher Jain monk, why do they blame the Buddha a lot? That's so bad. Slowly his mind changing, touching with the Dhamma, being touched by the Dhamma. ចឹងហើយមិខរៈសេដ្ឋីហ្នឹងក៏ត្រេះរិះពិចារណាថាចុះហេតុអីបានជាអ្នកបួសជានិក្រុនទាំងឡាយហ្នឹងបានឌីលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាខ្លាំងកាលបើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានតេះឌីលមិនបានពោលទោសរបស់អ្នកកាន់ជំនឿណាមួយទេតែព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងតែពីធម្មៈពិតដែលមាននៅក្នុងយើងទាំងអស់គ្នា Here also you should understand that Jainism is a branch of Hinduism. They believe in next life, next life, next life. The last time of life, they have to go supreme soul. They should go into the supreme soul that they will never die in that time.
ព្រោះថាសាសនាចេនឬហៅថាពួកនិក្រុននិតបុត្រទាំងឡាយហ្នឹងគឺដែលជឿលើអត្តៈថាមានខ្លួនគេរកស្វែងរកកន្លែងដែលអត់ចេះងាប់ដោយមានខ្លួនហ្នឹងអញ្ចឹងទីបំផុតគេគិតថាគេទៅកើតនៅក្នុងទីដែលអត់ចេះងាប់ដែលមានខ្លួនហ្នឹងជាអមតៈ You see that they believe that way, and but the Buddha teaches the other way, because the Buddha came out of Hindu tradition. Actually, I often said when he was Siddhartha Gautama, as soon as he was born, he has to invite all Hindu priests to the palace, right, and give him the name Siddhartha Gautama, like that. ព្រោះព្រះរាមាភិភាពព្រះអង្គដើរចេញពីសាសនាព្រាហ្មណ៍នឹងឯងនេះមើលឃើញហើយក្នុងរឿងពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រសូតហើយគេតាំងឈ្មោះព្រះអង្គអីហ្នឹងគេមិនអារាធនាពួកព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងមកដើម្បីដាក់ឈ្មោះព្រះអង្គរហូតដល់ដាក់ឈ្មោះថាជាសិទ្ធត្ថគោតមៈអីជាដើម Here the Hindu believes in Atma, we say Atta. They say in Hindu Atma. And the Buddha teaches us Anatta, not Atma. ចឹងហើយបានក្នុងសាសនាហិណ្ឌូហ្នឹងគេជឿលើអាត្មានហ្នឹងគឺដូចជានិព្វានរបស់គេចឹងណាអញ្ចឹងអាត្មានហើយដល់ពេលបាលីហៅអត្តៈសំស្ក្រឹតហៅអាត្មាន Believe in the next ហើយ life. ព្រះពុទ្ធសាសនាគឺព្រះអង្គថាមិនមែនអាត្មានទេគឺជាអនត្តៈមិនមែនអត្តៈទេជាអនត្តៈ Believe in next life is the same in Hinduism and Buddhism. This is the reason the Hindu teaching comes to the Buddhist community. And many Buddhist people are influenced by Hindu tradition. ចឹងហើយបានជាពុទ្ធសាសនាយើងត្រូវបានចាស់ឥទ្ធិពលដោយសាសនាហិណ្ឌូនឹងតែនិយាយឡើងជាប់តែរឿងកើតជាតិក្រោយនឹងឯង But the Buddha is so wise, enlightened, fully enlightened. He didn't blame, he didn't disturb any religion, any person. He said, is there aloba in you? Is this aloba atta or anatta? ព្រះពុទ្ធលោកអត់បានតេះដៀលបុគ្គលដែលមានលទ្ធិជឿលទ្ធិដទៃឬសាសនានឹងដទៃទេតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគាត់ទៅសួរថាតើពេលដែលអលោភៈនឹងកើតចំពោះអ្នកតើអលោភៈនឹងជាអត្តៈឬក៏ជាអនត្តៈជាអត្តធម៌ឬក៏ជាអនត្តធម៌ Anatta, and she answered anatta bande. Okay, this anatta is permanent or impermanent? សួរថាអនត្តធម៌នឹងវាទៀងឬក៏វាមិនទៀង When you observe that aloba, when you observe that aloba, as soon as you observe that aloba has disappeared. Anicca. នៅពេលដែលយើងយកចិត្តទៅកំណត់ដឹងអលោភៈហ្នឹងក៏វារលត់បាត់ទៅទៅហើយ He is carefully listening behind the curtain. The Buddha's teachings are true. I have that too, but I didn't know this. I didn't realize before. Now I feel a little bit clear now. Slowly the Buddha brings his mind is to be touched by wisdom, to accompany by wisdom. គាត់លើស្ដាប់ក្រោយវងណហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមច្បាស់យល់ធម៌ច្បាស់ថាតាមពិតទៅធម៌នោះមាននៅក្នុងអញ្ជនិកគ្រាន់តែអាត្មាអញនេះវាអត់ដឹងរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយទូបញ្ញារបស់គាត់ហ្នឹងក៏កើតឡើងជាមួយគ្នាដំណើរហ្នឹង This is only khandha. It is no atta at all. This khandha is impermanent. It comes and goes, rises and passes away. You cannot rely on that anatta cetasika. តាមពិតទៅអលោភៈហ្នឹងគឺជាតួអនត្តធម៌មិនមែនជាតួអត្តធម៌ទេវាជាតួខណ្ឌមិនមែនជាតួយើងទេវាជាតួខណ្ឌwhen you have ទៅវាកើតឡើងហើយវាត្រូវតែរលត់ទៅវិញជាធម្មតា When you understand like this, your understanding is your own refuge. នៅពេលដែលយើងយល់អញ្ចឹងបញ្ញាយើងកើតអញ្ចឹងបញ្ញានឹងឯងគឺជាទីពឹងពិតប្រាកដរបស់យើង Is that right? Your panya is your own refuge. You have to take refuge in the panya dhamma. ដូច្នេះហើយយើងត្រូវទៅយកបញ្ញានឹងជាទីពឹងរបស់យើង This is called dhammam sanam gacchami. Please tweet. ធម្មសារៈកច្ឆាមិនឹងកច្ឆាមិ Sadhu, sadhu, sadhu. She's Sotapanna, she knows very well, but the Buddha targeted the Visakha, but he's listening. The Buddha realized, the Buddha knows very clearly, he's listening. Yeah, the Buddha didn't disturb any religion, but he's talking the really truth. Why shouldn't I follow the Buddha? He tries to change his mind,
នៅពេលដែលគាត់បានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយគាត់ថាព្រះពុទ្ធអត់បានទៅដៀលទៅថាឲ្យនរណាទេគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងតែធម៌ដែលមាននៅក្នុងយើងយ៉ាងពិតប្រាកដអញ្ចឹងក៏គាត់ដូរចិត្តថាមិនក៏អាត្មាអញមិនត្រូវដើរតាមព្រះពុទ្ធវិញអញ្ចឹងដូរចិត្តមកស្ដាប់ព្រះពុទ្ធវិញ If you don't know this aloba, this aloba, there's a moha. That moha opens the kingdom of animal. If there's also, if you expect next life without realizing that expecting, there's a loba. That loba opens ghost and hungry ghost. Asura pita, asura kaya. ចឹងបើសិនបើយើងធ្វើទានហើយយើងមិនដោយឲ្យលោភៈនឹងកើតឡើងឬក៏អមោហៈនឹងកើតឡើងនឹងគណៈអមោហៈកើតឡើងហើយវានាំយើងឲ្យទៅកើតនៅក្នុងកំណើតដេរឆានហើយបើលោភៈនឹងកើតហើយវានាំឲ្យយើងកើតប្រែតអសុរកាយ And he felt, I have never realized this, and that maybe my moha will open the kingdom of animal. My loba will open the kingdom of hungry ghost. How can I do this? I have to just follow the Buddha now. That he changed slowly. នេះគិរសទ្ធិនោះក៏ដូរចិត្តថាបើអាត្មាអញដើរតាមមោហៈគឺទៅបង្កើតកំណើតដេរឆានហើយបើសិនបើដើរតាមលោភៈគឺអាត្មាអញទៅកើតជាប្រែតអញ្ចឹងអាត្មាអញត្រូវតែដូរ So if you don't realize there's a loba, you expect next life, that loba is called, Buddha will show us truth satcha. That loba is called samudaya satcha visakha. បើដើរតាមលោភៈនោះឯងជាសមុទយសច្ចៈ Anyway, what you you do charity, you do dana, you do great offering. These things are nothing wrong. These things are nothing wrong. The problem is the loba you don't observe is wrong. មានថាយើងធ្វើទាននឹងអត់មានអីខុសទេដែលខុសនៅត្រង់ថាយើងអត់បានយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងធ្វើទាននោះដែលជាតួអលោភៈនោះហើយយើងមិនដោយឲ្យលោភៈកើតតាមក្រោយ So she's listening. I have never known that I did it, but I opened the door of hungry ghosts in the animal kingdom. I am not afraid of following this. I have to just change my mind to follow the Buddha. Slowly converting himself to the Buddha. Look, how Buddha is clever. ញញឃើញតើព្រះពុទ្ធប្រកែប៉ុណ្ណាប្រកែខ្លាំងហ៎អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់បានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយគាត់ថាសួរថាគាត់ត្រូវបង្កើតអាណាចក្រប្រែតនឹងដែរឬទេបើគាត់ដើរតាមលោភៈគាត់នឹងឈ្មោះថាជាអ្នកទៅបង្កើតអាណាចក្រប្រែត And the Buddha said, when samudaya satcha creates dukkha satcha, next life is dukkha satcha. Even offering can give you rich wealthiness and also a lot of friends. But this is not just essence of life. The essence of life is understanding that dukkha. ចឹងហើយការដែលញាតិញោមធ្វើអ្វីហើយមានលោភៈនោះនឹងបណ្ដាលឲ្យញាតិញោមមកកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតនៅពេលដែលកើតទៀតញាតិញោមអាចមានភោគសម្បត្តិច្រើនមានបរិស័ទសម្បត្តិច្រើនតែអ្វីដែលសំខាន់នោះមិនមែនរឿងដែលត្រូវមានភោគសម្បត្តិច្រើនឬក៏បរិស័ទសម្បត្តិច្រើននេះទេអ្វីដែលសំខាន់នេះគឺត្រូវយល់អំពីអរិយសច្ចៈ 4 Have you ever thought like this? Understanding is the essence of dukkha? ញាតិញោមធ្លាប់គិតបែបអញ្ចឹងទេធ្លាប់យល់បែបអញ្ចឹងទេ Yeah, never. Now you know this. This is good. This is the way that I want to share. Rich people look. Even you yourself are rich people anyway. But it becomes older. It becomes sicker, and finally we're going to die. This is the life. Rich is almost nothing actually. But the essence of life is being older, sicker, and finally going to die. This is the essence of life, right? When you understand this, if you even expect next life, do you want to get old age again? No. Do you want to get sick again? Do you want to die sick again? Then you remove your loba by understanding the dukkha satcha, right? And here's the same behind the curtain. Oh, I have never known this like you. So he tried to slowly convert the Buddha. After this, the phone over to look what he will do. Okay, លោកនិយាយដដែលសម្ដែងដដែលគាត់ចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមនឹងដដែលថាសូម្បីតែញាតិញោមឥឡូវនេះញោមចាប់ផ្ដើមយល់ហើយមែនទេកាលពីមុនអត់ធ្លាប់យល់អញ្ចឹងទេអូខេអញ្ចឹងបើញាតិញោមដើរតាមផ្លូវលោភៈ
វានឹងកើតទៀតទោះបីជាអានិសង្ឃដែលញាតិញោមខំធ្វើទាននឹងវាឲ្យកើតមកវាខ្លាចជាអ្នកមានសបោសបាយមែនតែពាក្យថាចំណុចសំខាន់របស់ពាក្យថាជីវិតដែលយើងសម្គាល់រាល់ថ្ងៃហ្នឹងថាជីវិតថ្លៃថ្នូរជីវិតល្អជីវិតមានអីចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាចំណុចសំខាន់របស់វាគឺចាស់ឈឺស្លាប់ចំណុចសំខាន់វាមានតែ3របស់ពាក្យថាជីវិតហ្នឹងអញ្ចឹងបើញាតិញោមប្រាថ្នាជីវិតទៀតញាតិញោមនឹងចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែលអញ្ចឹងការដែលយើងមានបញ្ញាជាគ្រឿងតាមទាន់នៅអារម្មណ៍ណាមួយឬថានៅលោភៈជាអារម្មណ៍នៅអលោភៈជាអារម្មណ៍នោះវាជាទូបញ្ញាដែលចូលទៅកំណត់ដឹងនៅសភាវៈធម៌នៃសង្ខារធម៌នោះថាវាកើតរលត់អញ្ចឹងហើយពេលនឹងឯងគេហៅតែឈ្មោះថាយើងកាត់លោភៈកាត់សមុទយសច្ចៈបណ្ដា what you believe cannot save you from old age, sickness, death. ញាតិញោមបើមានត្រឹមតែការជឿវាអត់អាចដោះស្រាយជាមួយនឹងការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទេការជឿនេះមិនមែនតួសទ្ធាទេការជឿដែលញាតិញោមជឿលើលទ្ធិនេះលទ្ធិនោះមិនមែនជាតួសទ្ធាចេតសិកដែលជឿលើគុណប្រតនត្រ័យទេប្រែតែការជឿមកហ្នឹងច្រឡំទៀតយល់ The man who listened from behind the curtain is the way I believe cannot save me, old age, sickness, death. I see now. Of course, this is true. Okay. This is true. The Buddha is only one who can teach this way to save myself from old age, sickness, and death. Understanding alone can save you from old age, sickness, and death. Panya alone. អញ្ចឹងនៅពេលដែលមិគិរសទ្ធិនឹងបានស្ដាប់ធម៌ពីក្រៅវងនោះក៏ចាប់ផ្ដើមយល់ច្បាស់ថាមានទទួលបញ្ញាមួយគត់ដែលអាចជួយរក្សាគាត់កុំឲ្យត្រឡប់មកកើតចាស់ឈឺស្លាប់វិញដដែលអញ្ចឹងមានទទួលបញ្ញាទេ So if you ask, do you want old age now? No. Do you want sickness? No. Do you want to death? No. Next life, what is this? The same. If you want next life, there will be old age, sickness, and death, right? Because that the lobha is expecting, asking, and moha that doesn't know force to ask, more and more greedy, right? Greedier and greedier. This is what they do together. When you have the Maggasaja, these Chetasikas are not any person, not anyone, not man, not women, not any religious person, but these are just khanda, sankhara khanda. ចឹងបើសិនជាញាតិញោមធ្វើអ្វីដោយលោភៈនោះតែងតែប្រាថ្នានៅជាតិក្រោយតែងតែប្រាថ្នានៅជាតិកំណើតទៀតហើយបើជាតិកំណើតញាតិញោមសពថ្ងៃហ្នឹងគឺញាតិញោមចាស់ឈឺនិងស្លាប់ញោមអត់ត្រូវការទេមែនទេអត់ត្រូវការទេចឹងបើប្រាថ្នាជាតិក្រោយទៀតវាមកអាចាស់ឈឺស្លាប់នឹងដល់ដែលហើយនៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើឲ្យគិតដោយលោភៈហ្នឹងតែងតែមានមោហៈមកជួយជំរុញបិទបាំងការពិតធ្វើឲ្យច្រើនទៅអាការអលោភៈនឹងឲ្យច្រើនទៅមិនបាច់ឲ្យយើងមកមើលអរិយសច្ចធម៌មិនបាច់ឲ្យយើងមកឃើញអរិយសច្ចធម៌ទេអញ្ចឹងមោហៈវាជួយជំរុញយើងរហូតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដោះស្រាយពីការដែលយើងទៅកាត់ចាស់ឈឺស្លាប់ដដែលគឺញាតិញោមមានតែចម្រើនបញ្ញាឲ្យកើតឡើងហើយញាតិញោមឃើញទេអលោភៈដែលញោមបានធ្វើទាននេះទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនជាតួញោមទេយល់ទេវាជាតួខណ្ឌជីវិតជាសង្ខារៈខណ្ឌ Actually, we should go to see the truth. This life is old age, sickness, death. Whenever you ask, because if you do not listen to like this Dharma, you will never understand. Even the man who is listening to the Dharma behind the curtain, he didn't know this. When he listened to, oh yes, old age, how can I receive this old age? How can I want this sickness? How can I want this death? Even if there's next life, the same quality, why I should be greedy for this? And finally, this greed is removed by understanding, panya, right? Then when you remove that greed, the dukkha satya stop to exist again. ចឹងនៅពេលដែលញោមមានបញ្ញាកើតឡើងហើយញោមលែងប្រភពជាតិកំណើតទៀតហើយសូម្បីតែមិគិរសទ្ធិហ្នឹងក៏គាត់លែងប្រាថ្នាជាតិកំណើតទៀតដែរចឹងដោយសារការដែលបានស្ដាប់ធម៌ប្រភេទនេះចឹងថ្ងៃហ្នឹងញាតិញោមក៏បានស្ដាប់ធម៌ដូចដែរមិគិរសទ្ធិហ្នឹងបានស្ដាប់ដែរ So the way you observe is called Maggasaja. The way you understand is called Maggasaja. Then that Maggasaja removed greed. When this greed is removed, your javana is going to nibbana. Here I need to explain again javana. Abhidharma and the discourses are always connected. Okay. Your javana is going to nibbana, not to the dukkha satya, go to nirvana satya, right? Okay.
Chân tua bánh nhà để bài chỉ ông lê tha cả vô trâu bao nhiêu nữa understanding nữa vì chỉ tua Makasacha không thể ní luôn xung đại từ lễ Vipassana Makasacha này lại thì chẳng aka đại dương cả chia Vipassana mẹ đại vô trâu nắng vì nâng nom chia phải cháy đại dương ở cả cộ sò là luôn và bị thật chịu vòn lại nữa chịu vòn nó lên rung dương tới ró tí rồi tới đã mình lọ hai chịu vòn nó cứ vì chia cộ sò chịu vòn đã rung dương tới ró Nirodhasacha cứ nhập tiền. So there's the four noble truths. When you observe aloba or loba or aluba, you must observe. When you observe, there's samma deity, samma sankappa. These eight four noble paths that systematically develop in yourself. You can say it, samma deity, Sama tati, sama sankappa, sama vicha, sama kamanta, sama ajiva, sama viyama, sama sate, sama samadhi. sadhu, sadhu, sadhu. The Buddha said, where there is sammaka magasacha, the eightfold noble path, there is a freedom from the cycle of life. Otherwise, there is a knot. មានតែផ្លូវមួយនឹងគត់ដែលអាចឈានទៅរកការដើរចេញពីសង្សារវដ្តដែលជាការវិលការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងបានក្រៅពីមគ្គមានអង្គ8នឹងពុំអាចទៅរួចទេ So this, when you observe, whether you know or not, these eight factors systematically developed inside yourself every day, every moment, every time you observe. How practical it is, right? ញោមមិនបាច់ចាំថាញោមដឹងក្តីមិនដឹងក្តីទេឲ្យតែញោមមានបញ្ញាកំណត់ដឹងឬមានសតិចូលទៅកំណត់ដឹងនៅសង្ខារធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងទៅអាហ្នឹងគឺជាញាតិញោមអាចឃើញដោយជាក់ស្ដែងហើយថាមិនមកហ្នឹងគឺគ្មានលោភៈណាចូលមកទេ This guy who is listening to the teaching of the Buddha behind the curtain, oh, I'm now over 50 years old. I'm already old. I need to change. I need to follow the Buddha so quickly. So I have to leave all the Jains. And then he left the Jains and follow the Buddha. នៅពេលដែលបានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយក៏គិតថាអាត្មាអញអាយុ50ឆ្នាំជាងហើយទៅបានយល់ធម៌នឹងក៏បោះបង់នៅលទ្ធិចេននឹងនៅលទ្ធិអីនិក្រុននឹងចោលទាំងអស់ក៏ងាកមករកជឿព្រះពុទ្ធវិញ Here we have to critically learn this talk. Is he a Buddhist or non-Buddhist? ញាតិញោមអាចសិក្សារឿងនឹងដោយការវិភាគវិចារមើលថាតើគាត់នឹងជា Buddhist ពីដើមឬក៏ជា non-Buddhist ជាពុទ្ធសាសនិកពីមុនឬក៏មិនមែនពុទ្ធសាសនិក non-Buddhist. So you can see, can non-Buddhists listen to the Dharma talk or not? ចាសសួរថាបុគ្គលដែលមិនមែនជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងមានសិទ្ធិដើម្បីស្ដាប់ធម៌ឬក៏អត់ When I go to the West, they are not Buddhists. They are all non-Buddhists. They come to learn with me and they love it. They fall in love with this Dharma and they follow finally anyway. ពេលដែលអាត្មាទៅប្រចាំលោកសិទ្ធិពួក non-Buddhist ទាំងអស់មកស្ដាប់អញ្ចឹងទីបំផុតពួកគាត់ដូរមកស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដ៏មានព្រះភាទាំងអស់សូម្បីតែគាត់មិនបាច់ចាំដូរឈ្មោះគាត់ថាគាត់ជា Buddhist ក៏ដោយ He knows his language. This is the language of India. Aloba, loba. He knows this. Oh, these two things are different. Even aloba is impermanent. Loba, how much more so? Aloba is impermanent. How much more loba? So he knows this. Then I shouldn't let them grow. If I let them grow, even if you let the aloba grow, you will go to dukkhasacha, right? Because you have to just see it as its nature, impermanent nature. Then you go to nibbana. Otherwise, if you let go aloba, because you have that in the base is loba, right? Then when you are offering, so for example, it is aloba, but you are expecting next life. This is loba. Your base of the mind is loba. If you grow a seed on the ground with no good soil, how can it grow, right? So like this, if you grow the aloba on the ground of a loba, it will go to dukkhasacha. You understand? នៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើទាននៅពេលដែលធ្វើទានជាតួអលោភៈប៉ុន្តែទានដោយអលោភៈរបស់ញាតិញោមនោះញោមទៅដាំលើដី
ដែលវាជាតួលោភៈហើយដីដែលជាតួលោភៈហ្នឹងវានាំឲ្យកើតជាតិក្រោយហើយសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ញោមដែលញោមធ្វើឲ្យញោមប្រាថ្នាទៅកើតជាតិក្រោយអីទៀតហ្នឹងវាក៏ត្រូវជារបស់ដែលញោមត្រូវយកមកជាអារម្មណ៍សតិប្បដ្ឋានដែរហើយសូម្បីតែអលោភៈដែលញោមថាធ្វើមិនមែនមានន័យថាអលោភៈធ្វើទៀនហ្នឹងធ្វើរិទ្ធច្រើនទេបើញោមធ្វើរិទ្ធច្រើនដោយដាំលើដីគឺលោភៈហ្នឹងវាអត់មានន័យអីទេអញ្ចឹងមានន័យថាដើម្បីកាត់អលោភៈហ្នឹងញោមត្រូវធ្វើម៉េចត្រូវធ្វើទៀនហ្នឹងក៏ធ្វើទៅចោះប៉ុន្តែធ្វើទៀនហ្នឹងដោយចោយកអលោភៈដែលជាតួទៀនហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានទៅវាអត់ទៅឈ្មោះថាទៅដាំនៅលើដីស្អុយគឺលោភៈអញ្ចឹងវាទៅដាំនៅលើដីល្អដែលជាដីបើវាអាចដុះជីជាតិមកល្អវានាំយើងទៅកាន់ព្រះនិព្វានយល់អត់ទេតែលោកធៀបវែងពេកចឹងខ្ញុំចង់ឡប់ដែរអ្នកប្រែវាបាក់ចាំ Okay. It means dana alone cannot bring you to nibbana, right? That you have to just observe by Magasacha or Stipatthana, Vipassana. Otherwise, you always go to Dukkhasacha and come back again, go back again. This is the samsara. It's mudya and dukkha, always cycling around. The Buddha came to the world to give you, to teach you this Magasacha. Please follow to overcome this cycle of life. ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកនោះគឺបំណងធំនៃការត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកនោះគឺដើម្បីបង្ហាញមគ្គសច្ចៈនឹងឯងផ្លូវដើម្បីរំលត់ទុក្ខនឹងឯង And finally he realized I have never heard of this. The Buddha's teaching is the truth. Slowly, deeply he followed everything that he hears from the Buddha and observes slowly. At the end of the discourse he became a Sotapanna. ហើយសាធុទីបំផុតទៅក៏គាត់បានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដ៏មានវិភាកហើយក៏បានត្រាស់ដឹងធម៌បានខ្លាយទៅជាសោតាបណ្ណបុគ្គលក្នុងទីបំផុតនៃធម្មទេសនានោះ So Sotapanna achieved Nibbana now. One first stage of Nibbana. So can non-Buddhists achieve Nibbana? Yes, everybody. Then this story is a good reference to say this, to answer this question, right? You have to remember, otherwise you will be complicated and the people will be, only Buddhists can achieve Nibbana. If they ask, you don't know. But now you have a quick answer, right? Okay. អញ្ចឹងញាតិញោមបានយល់ច្បាស់ហើយត្រង់កន្លែងហ្នឹងបានជា sample ជាឧទាហរណ៍បង្ហាញឲ្យយើងជាក់ច្បាស់ថាសូម្បីតែបុគ្គលដែលមិនចោះឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏អាចបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានដែរព្រោះបុគ្គលដែលជាសោតាបត្តបុគ្គលនៅគណៈពេលដែលមានសោតាបត្តមគ្គចិត្តហ្នឹងមានតែនិព្វានតែមួយគត់ជាអារម្មណ៍អញ្ចឹងគាត់បានលោកប្រើពាក្យ stake មានន័យថាជំហានដំបូងមានន័យថានិព្វានលើកទី1ព្រោះនិព្វានហ្នឹងវានិព្វានមិនបានចែក level វាទេតែចិត្តដែលដឹងនិព្វានចែក level យល់ចែកកម្រិតវាចិត្តទី1គឺសោតាបត្តមគ្គចិត្តសោតាបត្តផលចិត្តហ្នឹងវាមាននិព្វានជាអារម្មណ៍អញ្ចឹងញាតិញោមបានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយតាម reference តាមឯកសារសម្អាងថារឿងសំបីក្នុងពុទ្ធសាសនាបុគ្គលដែលជា non Buddhist ដែលមិនមែនចុះឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏អាចសម្រេចនៅព្រះនិព្វានដែរនេះជាសាធកៈជាក់លាក់ដែលញាតិញោមតែងតែចង់ដឹងសាកសួរណា Good thing here you listen to the Dharma like this man behind the curtain. The Buddha didn't disturb, blame anyone, any person, any religion, but he just simply purely talks about Dharma. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអត់បានទៅបន្ទោសលទ្ធិដទៃឬសាសនាដទៃណាមួយទេព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងតែធម៌ឬមាគ៌ាដ៏ត្រឹមត្រូវដើម្បីឲ្យបានសម្រេចនៅគុណធម៌នោះដើម្បីមាននិព្វានជាអារម្មណ៍ Did this Dharma refer to the book or refer to inside themselves? សួរថាធម៌នោះវានៅតែក្នុងសភៅឬវានៅក្នុងយើង So you have a good ruler now. This is good because then finally he became Arahant. He left the Jain monk and they all feel angry because they are not perfect, right? Okay. They all feel angry. I told you, don't do this. You listen to the Buddha cheat. You are cheated now. And he said, okay, if this way cheated me, I will cheat it 1,000 times. Okay. Okay. លោកថាដល់ពេលពួកនិក្រុនទាំងឡាយហ្នឹងក៏បានប្រាប់ថាប្រាប់ទៀតកុំឲ្យមកស្ដាប់ពុទ្ធតែប្រាប់ពុទ្ធអញ្ចឹងត្រូវពុទ្ធបោកប្រាស់តលបានហើយមីកេរសទ្ធិហ្នឹងក៏តបវិញថាបើបោកប្រាស់ប្រភេទហ្នឹងទេបោកប្រាស់មួយសែនដងទៀតក៏អត់អីដែរ Visakha is so happy with the Buddha and Dhamma and Sangha.
And her husband, who enjoys, who is like womanizer, he is one after another going, useless, meaningless life, right? This is the way that they are doing, and this is the way that even if they are not Buddhists, they can listen to the Dharma, learn the Dharma, they can achieve Nibbana. This is the way the Buddha wanted to give a message. នេះជាមាគ៌ាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ចង់ផ្ដល់ឱវាទដល់ពួកយើងថាសូម្បីតែជាអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏អាចសម្រេចនៅព្រះនិព្វានបានដែរ So this is the story, the background, and this guy converted himself to Buddha's teaching, Buddha Sasana. Do you see that you have a knowledge? Other religion, they are trying to convert people to their tradition, right? But the Buddha has never done this. You know this? Has never done this, but the Buddha tried to instruct them to understand like me. I try to instruct you to understand. When you understand, you try to convert yourself. So by converting yourself is good, or by converting by other people is good. Yeah, this is your own wisdom, your own dignity, right? If someone comes to convert you, it's not your dignity. You are just cheated, maybe, right? This is the way that the Buddha teaches. ចឹងញាតិញោមឃើញថាព្រះពុទ្ធមិនបានបង្រៀននរណាមួយឲ្យមកបដូរសាសនាទេឬក៏លទ្ធិទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគ្រាន់តែបើកបង្ហាញនៅធម៌ពិតធម៌ដ៏ត្រឹមត្រូវប៉ុណ្ណោះដល់ពួកគេកាលណាយើងបានធម៌ដ៏ត្រឹមត្រូវនោះហើយកាលណាយើងយល់ច្បាស់ហើយអូតូម៉ាទិកគឺយើងជាអ្នកដូរឬមិនដូរឬមកខ្លួនឯងតែបំណងព្រះអង្គគឺអត់មានចង់ឲ្យដូរទេមែនតែទៅកើតពូជសមាទិដ្ឋិបញ្ញានោះកើតឡើងមកណាគេហៅឈ្មោះថាដូរហើយមិនចាំបាច់ទៅចុះបញ្ជីថាខ្ញុំជាពុទ្ធសាសនិកទេអត់ន័យទេអាការចុះបញ្ជីដាក់នៅលើផ្លាកហ្នឹងកុំដល់ប៉ូលីសកុំដល់អីស្វាក់សួរហ្នឹងយើងអត់មានទៅចុះអីទេយល់ទេដោយសារចង្រៃឲ្យពួកនោះចេះតែសួរពេកវាចង់បហានអាហ្នឹងពេកអញ្ចឹងហើយក៏ចុះទៅតាមពិតសំបីតែយើងដែលចុះថាជាពុទ្ធសាសនិកហើយហ្នឹងបើអត់កើតធម៌ហ្នឹងអត់មានសិលអត់ចេះធ្វើទានអត់មានបញ្ញាហ្នឹងយើងក៏មិនមែនពុទ្ធសាសនិកពិតដែរតើណាទេ Finally he got enlightened by his daughter-in-law. He became a Sotapanna by her daughter-in-law because she invited him to listen, right? So this is Indian culture, he sucked the breast of his daughter-in-law. This is the reason in Pali we say the mother of Migara, Visakha, the mother of the Visakha. We say this in Pali scriptures when we give it the definition. ជាទូទៅក្នុងប្រពៃណីរបស់ឥណ្ឌាមកនោះដោយសារឪពុកក្មេកនឹងស្ដាប់ធម៌ទៅបានសម្រេចធម៌ដោយសារការនិមន្តព្រះដេមវិភាកមកដោយសារនាងវិសាខាចឹងហើយបានគេហៅឪពុកនោះគឺជាកូនរបស់នាងវិសាខាហើយនាងវិសាខាហ្នឹងគឺជាមាតារបស់មិគិរសទ្ធិចឹងហើយបានគេប្រើពាក្យបាលីមិគិរមាតា Because you are Sotapanna before I do, this is the reason you are my mother, you are my elder. This is the reason you should be my mother. In Pali also Migara Mata. Migara Mata means the mother of Migara. ដោយសារនាងវិសាខាជាអ្នកសម្រេចសតាបានមុនដូច្នេះហើយការដែលសម្រេចមុនហ្នឹងគេហៅថាមាតាដូច្នេះទើបមិគិរសទ្ធិហ្នឹងហៅនាងវិសាខាហ្នឹងថាជាមិគិរមាតា Look also the meaning of Dhamma. The meaning of Dhamma is very difficult to translate. So this is the reason we should leave the Dhamma untranslated. ញញោមឃើញពាក្យខ្លះក្នុងភាសាធម៌ហ្នឹងមិនគួរបកប្រែទេព្រោះដោយសារបកប្រែទៅអាចយល់ច្រឡំអញ្ចឹងគួរតែទុកពាក្យនឹងដដែលហើយព្យាយាមបញ្យល់សេចក្តីថាសំដៅលើអី The all chitta, chittasika, rupa, these are all Dhamma, right? How can you translate? Chittasika is Dhamma, chitta is Dhamma, rupa is Dhamma. We cannot translate. The Dhamma is the whole body. The five khandhas are all Dhamma, right? Yeah. If you say these days a Christian is Dhamma, Muslim is Dhamma because they are mind and matter, right? They are mind and matter. They are composed of the five khandhas. They are Dhamma too, but they don't know. Like this one, this guy. He didn't know this, but when he listened to the Dhamma, Buddha's instruction, oh, this is Dhamma. I know now.
I'm really precious and meaningful in life, then I want to go on with this practice and meditate a lot before and after he's 50. ពាក្យធម៌ទាំងឡាយជាពាក្យដែលពិបាកបកប្រែយើងមិនដឹងថារកពាក្យណាមួយមកដាក់ឲ្យត្រូវពាក្យថាធម៌មួយម៉ាត់ហ្នឹងទេព្រោះអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងសូម្បីតែខណ្ឌ5ហ្នឹងក៏ជាធម៌អាក្រៅខណ្ឌ5ហ្នឹងក៏ជាធម៌នៅពៀនជាធម៌ដែរអញ្ចឹងហើយបានជាពាក្យថាធម៌មួយម៉ាត់ពាក្យថាចិត្តចេតសិករូបទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាខណ្ឌ5ហើយវាជាតួយើងដែលសន្មតថាជាពុទ្ធសាសនិកវាជាតួយើងដែលសន្មតថាគ្រីស្ទានសាសនិកអីហ្នឹងជាដើមអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺសុទ្ធតែធម៌យើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺជាធម៌ Right? This everyone is called Dhamma. But some people, if you have no knowledge about the Pariyati, some people translate Dhamma is nature. That is not enough. Yeah? They often translate Dhamma is nature. Nature of life. This is not enough. It's so poor translation. ដល់ពេលយើងអត់បានរៀនបរិយ័តពិតប្រាកដយើងទៅប្រែពាក្យធម្មៈហ្នឹងប្រែថា nature of life ហើយ nature of life យើងប្រែតាមបាលីទៀតវាចប់ទៀតដោយសារអីខ្មែរយើងមានពាក្យប្រើប្រែធម្មជាតិជីវិតអត់មានអីខុសលិចព្រោះអាធម្មជាតិនិងធម្មៈហ្នឹងវាដូចដែរណាតែភាសាខ្មែរវាអត់ពាក្យប្រើដែរតែបើអង់គ្លេសប្រែថា nature of life ហ្នឹងមានន័យថាវាពាក្យនឹងប្រែទៅវាអត់គ្រប់គ្រាន់ទេពាក្យ nature ក្នុងភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងវាអត់សំដៅដល់ជាធម្មៈដូចភាសាបាលីទេ You understand? This is the way that when I was in Europe, they left the church. They follow the meditation retreat and practice meditation even these days. How nice it is. Therefore, the Buddha Dharma is related to everyone. If that, this is the difference between the person who know Dharma and who don't know Dharma. This is the only difference, right? You, even if you don't know before Dharma, this is the same to this man, right? When you know Dhamma, you become different from because you know Dhamma. ដូចគ្នាដែរកាលមុនញាតិញោមបានយល់ធម៌ហ្នឹងក៏ដូចតែពួកនោះដែរអត់មានអីខុសគ្នាទេមែនទេដល់ពេលយើងខុសគ្នាត្រង់ថាយើងបានយល់ធម៌នេះ If you don't know Dhamma, being human, what a loss, great loss. បើសិនជាកើតមកមួយជាតិហើយអត់បានស្គាល់ធម៌ហ្នឹងគឺជាការខាតបង់ដ៏ធំសម្រាប់យើង This guy is so happy now. After his 50, he discovered the Dhamma. He achieved the Nibbana. Then he wanted to go on this practice at home. Then Visakha becomes happy too. And one rasa. Visakha is happy, the husband happy, the father-in-law is happy, everybody is happy. Now after rain retreat, the Buddha went back to Savatthi again. គាត់នាងមកស្ដាប់ធម៌មកភាសាហ្នឹងគឺឪពុកក៏បានសម្រេចធម៌ហើយនឹងប្តីក៏បានជ្រះថ្លាក្នុងធម៌អញ្ចឹងគ្រប់គ្នាទាំងអស់ក្នុងក្រុមគ្រួសារហ្នឹងក៏មានសុភមង្គលអញ្ចឹងតាមចំណាយពេលតាមមកភាសាគាត់ហើយក្រោយពីហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ពីអាយុ50ឆ្នាំជាងហ្នឹងក្រោយបានជាសតបណ្ណបុគ្គលក៏ព្យាយាមយកធម៌ហ្នឹងទៅចម្រើនតរហូត In my experience for many years, people who are in touch but with the Dhamma, they all are really happy. They all are feeling excited. Their face is like a child, so pure and so clean and so sincere by hearing the Dhamma. នៅក្នុងការបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់អាត្មាយល់ឃើញថាណាក៏ដោយឲ្យតែបានយល់ធម៌ពាក់ព័ន្ធនឹងធម៌បុគ្គលនឹងគឺមានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតយ៉ាងច្រើន Therefore, you are just lucky to hear the Dhamma and lucky to practice the Dhamma. We should just do together meditation now for teaching, for achieving the Dhamma. ចឹងញាតិញោមជាមនុស្សមានភ័ព្វសំណាងល្អបានឮធម៌ហើយយ៉ាងយើងបប្រតិបត្តិធម៌នេះទាំងអស់គ្នាដើម្បីសម្រេចនៅគោលដៅរបស់យើងគឺនិព្វានសាធុលោកប្រាប់ថាឲ្យដើរតាមវិធីដែលលោកបង្រៀនកាលពីព្រឹកមិញមែនទេរៀនព្រឹកមិញនេះគឺវរៈធំ2ដងវរៈធំ2ដងមានន័យថា10ដង20ដងណាកំណត់រាប់ដង្ហើមចូលចេញហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់20ដងមិន20ដងម្ដង10ទេណាដូចសមមិញ5ហើយត្រឡប់មក1វិញ6ត្រឡប់មក6ត្រឡប់មកវិញ7ហើយត្រឡប់មកវិញ8ត្រឡប់មកវិញ9ត្រឡប់មកវិញ10ធ្វើអញ្ចឹងមក style ហ្នឹងមួយជុំ2ជុំណាអូខេធ្វើហ្នឹងឲ្យមែនតើព្រោះអាត្មាចង់ដឹងបទពិសោធន៍ឬក៏អ្វីដែលញាតិញោមពលត្រូវផ្ទាល់ហ្នឹងនៅម៉ោង5 Time is up. I'm wrong because 2 time is just 10 minutes. Now half an hour is 6 time, right? So we are just 2 times because I have to go back to my room.
And we will meet again at 5. Please do it seriously. And also I want to hear from at lunchtime, how do you do it and how do you enjoy or how do you feel when you're doing in the eating meditation? Right? May all of you be protected by the Buddha, Dhamma, Sangha.